хьадаьлла дакъа а дӀатетта йоккху цунна улле хӀинца шен а, Дала мукъалахь, дӀатетар ду. Вай чу ма вола. Чу ма вола. И дӀадела, и шиъ новкъа. ХӀара вай токхам болу меттиг ю. Иза лахара некъ шарбеш хьаладогӀуш кхуза тӀекхаьчча. ХӀара дуьххьара оха тхайна проезд йоккхуш некъ баьккхина. Цул тӀаьхьа шина кӀирнах догӀанаш хилла кхузахь, вуно чӀогӀа долуш. Кхин токхам ца хилла кхузахь, ша ма-барра лаьтташ бу некъ. ХӀинца вай Дала мукъалахь, хӀара кхузахь 112 метр шор беш хьан сийгӀа дойр ду-кх. Кхузахь дика болуш некъ хир бу-кх Дала мукъалахь. YouTube чу сайн канал тӀе аса кхузахь яьккхина ролик хӀоттийча, некъ хир баций, даим чу текхаш хир буй, эрна хир дуй бохуш. Муьлхха а лам чохь болу некъ дола дан дезаш бу, лахахь берг бу дола дан дезаш. Но лам чохь болчу некъана алсамо хила дезаш ду и деш долу дола. ХӀунда аьлча догӀа моссаза догӀу, ло моссаза десу, лакхара тӀулгаш оьбуш, чу текхаш, иштта и болх хуьлу лам чохь болчу некъа тӀехь. Тахана май беттан 23-гӀа де ду. Иштта меттигахь тхайн белхаш беш дохкуш ду-кх тхо. Иза хӀара ахь догӀуш долу Бараех, иштта йоккха басе юьстагӀолу. ХӀара хьалха хилла, яьккхина хилла йолу и нарезка дӀа а яьккха, хьаькхна ахьа а яьхна, иштта берда йисте хьатаьхьна догӀуш дара. ХӀинца хӀара дуьххьара бульдозерца некъ кхаьчна, метта хӀоттадеш, тхайга таӀалучул дӀатаӀийнера хӀара хи. ХӀинца йо бульдозер, экскаваторца вайна ма-гарра кхин а берда хьа а боккхуш, дӀахила еш доккху. ХӀинца хӀара дӀо дитталуш дӀа ма кхеччина, экскаватор дехьашхула чу а яьккхина, хӀинца дехьа, хила дехьа хьагуш берг токхам бу. ДӀо лакхара ло дешчу хенахь, догӀанаш йоьхучу хенахь иштта йоккха масийтта шарахь чу ихна и гӀазкхийн маттахь аьлча, сель ю и, селевый поток. Вай Дала мукъ лахь, дӀо дехьа экскаватор чу а яьккхина, хьаькхна дӀа а яьккхина, кхин цхьа 10 метр дӀахилор ду и хи. ТӀаккха йогӀу некъан цхьанна кепара кхерам хир бац. ТӀаккха хӀара басе хьа а ваккхаш, иштта новкъа тӀе а кхоьссина, кхин некъ хьала а айбеш, откос еш хӀума дийр ду кхузахь, Дала мукъ лахь. Йо меттиг шо басе юххехула ахьа догӀуш долу хи, 12 метр дегӀа даьккхина. Йо меттигахь 11-12 метр шуьйра некъ дина. ХӀинца цхьа чу а воьссина, хила дегӀавала гӀерташ валлий. Кхузара хьал муха ду хьуна аьлча, хӀара хи йоккхазахь йоккха некъа юххе хьатаьӀна ду. ХӀара тхуна оьшучу барамехь шуьйра некъ бан ма лора тхоьга делахь а. ХӀинца иштта и дӀо дехьа и квандар дӀа а йоккхуш, хьалха хила яьлла меттиг ю и. И дӀогара дуьйна хи дӀа а дерзийна, аса берда дехьа, берда юххехула дӀадахийта доккху, Дала мукъ лахь. ДогӀу некъа юххера и дӀадоккхуш. Хьалха доккха даьлча, хӀетте хила яьлла меттиг ю и. ТӀаккха хи дехьа некъан гена ду и. Ял доккха далар, некъан зен дийр дац, кхин хьалаваьлча. Йо, хи дечо чу а яьлла, иштта хи аса дехьа агӀо дӀахила деш. Хьалхалера шира гечо, хьалха хи ихна долу, и метта а хӀоттаеш иштта. ХӀара хи догӀу некъан гена доккхуш, болх беш, йолкхара экскаватор. Некъ иштта хӀинца тӀехь лаьттара некъ бу, хӀара шорба безар бу тхайна. ТӀаккха хӀинца иштта хи эца догӀуш, цо дӀа ма дерзадара, и ахьа дахийтча, догӀу некъанна цхьа 50 метр гена долу и хи. О, дика хир ду иштта хилча. хилла цунах. И ши-кхо тӀулг новкъа болуш. ХӀара хи ма-хетта дӀадоьдийла яцара. ХӀинца мел доккха далахь, хӀокху некъан кхерам хир бац кхунах, Дала мукъалахь. Тахана май беттан 27-гӀа де ду. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика йоккха некъ деш хьаладоьлхуш ду тхо. Йоккха Ӏин чугӀолла, йоккха оьзда чугӀолла. ХӀара меттиг а оха хьалха, юха меттахӀоттийна меттиг ю. Кхузара полотно хино дӀадаьккхина дара. ХӀинца йо меттигахьа, яра хи тхайн ма-хуьллу йоккха некъа тӀе дӀагена даккха деш доккху тхо. Меттигара цхьа ши-кхо тӀулг дӀа а баьккхина, и меттиг кӀаргичхьана, и диц доккху плане, иштта хьалха хи эгӀна гечо ду. Цу чу дезар ду, тӀаккха Дала мукъалахь хино шена и гечо кӀарга а дина, иштта цу чухула охьагӀур ду и. Некъана цхьа 10-15 метр гена долура тӀаккха. ХӀинца долчу хӀума тӀе а кхин 10-15 метр гена долу. Саьлна а, сомара а чӀогӀа даккхий, чӀогӀа догӀанаш хилла лам чохь. Делахь некъан цхьа а, вай табинчу некъан цхьанна а кепара зе ца дина. Меттиг чухула догӀуш дара хи. ХӀинца и догӀу аса бер дитта дӀахила деш волу. ТӀаккха ша хӀинццалц хиллачул цхьа 10 метр, 12-13 метр дегӀа долу. Некъана долу кху цхьа 15-20 метр иштта гена. Алхьамдулиллах, чӀогӀа дика болх бу-кх дӀабоьдуш кӀирий чохь. ХӀинца со тӀаьхьалеш болу некъ кхача, йо меттигера хино хьаькхна дӀа а баьхкина, хьалха баккха а болийна, юккъе бисина хилла некъ бу хӀара. Кху меттигахь гӀаш а деха ца валалуш, иштта чӀогӀа эрчо яра. Оха тхаьш кху тӀехь белхаш бан дуьйла ма делла, хӀара некъ кхача меттахӀоттийнера, 1200 йолчуьра. ХӀинца лахарани хӀара некъ шорбеш хьадогӀуш ду тхо. ХӀара экскаватор дӀа а яьккхина, и дӀо лом уллохалани хьалха хи ихна цхьа иштта гечо дара, и кӀарга а деш, йоккха некъа юххера хи дӀадаккха, кху тӀехь болх беш ду-кх тхо. Алхьамдулиллах, хӀинца цхьа 40 метр дӀайохчахьана, дӀачекх йолура кхуш. ТӀаккха хӀара хи мел дукха догӀанаш эгӀар, йоккхина, йоккха чохь хӀара хи мел дукха хьалайдалар. Кхунах цхьана кепара кхерам хир бац тхан некъан, Дала мукъалахь. Бара яхка ду-кх догӀуш, вуно дерзана долуш.